Pineqaatissinneqarsimasunut Nuummi inissiisarfittaasaq 120.000 kvadratmeterisut angissuseqartoq, pinerluuteqarsimasunullu 76-inut inissaqartoq, qaammatip tullianiit atorneqalertussaq piariilivippoq. Her har vi jo mulighed for lidt Inissinneqarsimasut sunngiffimmi sammisassaqartinnissaannut maani periarfissaqarpugut. Tamannalu aamma qilanaarisimaqqaarput. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarnissassinnik kissaallusi maajip ulluisa 21-ani Qanorooq aallartippoq. Plastikkit eqqakkat million tonsikkaat Issittup sineriaannut tipisartut iliuuseqarfiginiarlugit suminngaanneerfii paasiniarneqalerput. Nunatsinnut tipisartut kalaallit eqqagaraat imaluunniit Hollandimiut allamiorluinnaalluunniit eqqagaat sarfaq aqqusaarlugu ingerlaartarpat. Tamanna paasiniarlugu suliniaqatigiit Arctic Marine Litter Projectimeersut ulapputileruttorput immikkoortiterileruttortullu alakkarpagut. Construction, fishery, fishery, mixed. Aamma makku Nuup eqqaani angisunnguani tallimanngormat sissami katersat. Even though there are not that many people living in Issittumi inuit amerlanngikkaluartut sissaanni plastikkikorsuarnik ulikkaavippoq. Eqqakkallu makkua angisunnguaniittut kalaallit eqqagarigaat qularutissaanngilaq. Kongelige Grønlandske Handel. Mostly typical local items such as shotgun shells, Nunaqavissunit eqqagaarpasipput, patruunit puukui, puussiat, qallunaatut allannillit kilisaatillu qalorsuakui. This is it from a trawl net. And Eqqakkalli angisunnguaniittut aamma Issittumi nunat sineriaanniittut tamatigut nunaqartut eqqagarisarunanngilaat. Eqqakkat tipisartut ilaat Sarfap Kissartup Golfstrømip nunarsuup ilarujussuaq aqqusaarlugu ingerlaarnermigut nassatarisarpai. For example, if you find something on the beach in Greenland, is it from Greenland itself? Assersuutigalugu plastikkinik sissami nassaaruit imaassinnaavoq kalaallip igitarigai imaluunniit Norgemiup Hollandimiulluunniit, tassami ukiut marluk affallu ingerlanerinnaanni Kalaallit Nunaannut apuussimapput. Eqqakkat tipisartut aggerfigisartagaat suliniaqatigiit aamma misissuleruttorpaat. We would like to know in our research, you know, what are the major sources of this litter ending up in the Arctic? Eqqakkat suminngaanneernersut paaserusupparput taamaalilluni suminngaanneerfiini iliuuseqartoqarniassammat. Assersuutigiinnarlugumi Issittup ilaani inuppassuaqarfiunngitsumi eqqagarpassuit nassaassaapput. Yeah, we've done this kind of research before in Svalbard. Svalbardimi aamma assinganik misissuinikuuvugut, tupinnartuali aana nannut inunniit amerlanerugaluartut sissami eqqakkat Kalaallit Nunaannituulli amerlatigimmata. Eqqakkalli Hollandimeerpata, Norgemeerpata imaluunniit uagut nammineq eqqagarigutsigut misissuisut kaammattuutissaqarput. So what we are doing in the Netherlands could have an effect here, but it's also the other way around. What could be done here locally? Hollandimi eqqaajunnaarutta kalaallillu eqqaajunnaarpata suliniuterput iluatsissinnaavoq pissutigalugu immap sarfaatigut imminnut ataqatigiikkatta. Because we're all connected through the ocean currents. Suliniummi Hollandimeersut, Norgemeersut nunatsinneersullu ilaatigut suleqataapput. Suliamut tunngasunik paasisaqarnerorusukkuit nittartakkamut wur.nl-imut iserlutit Arctic Marine Litter Projectip ataani paasisaqarnerusinnaavutit. SIK-mi ilaasortat akissarsiamik qaffaassutissaanik kingumoortumik aningaasarsinissaminnut suli qaammatit marluk pingasulluunniit utaqqisariaqarnerat immikkoortortaqarfiit ilaasa qisuariaateqarfigaat. Tapillu mikinerit tulliani isumaqatigiissuteqarnissamut kinguartinneqarnerat immikkoortortaqarfinni siulittaasut paasilluarsinnaanerarpaat. SIK-mi ilaasortat nalunaaquttap akunneranut aningaasarsiaasa agguaqatigiissillugu 2 kroner 15 øremik qaffanneqarnissaat februaarip 19-ianili pisortanut isumaqatigiissutigineqarpoq. Qaammatit pingasut ingerlareerput aningaasarsiallu siorna aprilip aallaqqaataanili qaffanneqartussaammata ilaasortat ilaasa ajunngitsorsiassatik utaqqikatalersimavaat. Sumi ukioq ilivitsoq sinnerlugu utaqqereernikuupput ilaasortagut. Ilaasortat ilaasa naammagisimaarpaat ilai utaqqisinnaanngilluinnarput. Tassa ilaasortat ilaat naammagittarnerupput, ilaalli utaqqikkatapput. Aalajangersimasumik taakkua qaffaatissaagamik akissarsiat toqqammaviusut qaavani iliinnagassaammat taama sivisutigisorsuarmik suliarinissaat assut tupinnarpoq akuersaaruminaallunilu. Akissarsiat nalunaaquttap akunneranut qaffaassutissagaat sukkanerusumik ilaasortanut agguaanneqarsinnaagaluartut Sisimiuni sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Tassami siusinnerusukkut sivikinnerusumik suliarisarpaat qaammatip iluani reguleringisisarput isumaqatigiissuteqarnerup kingorna. Taakkua reguleringissat tiguneqaannartussaagaluarput toqqammaviusumik akissarsiamiimmata pisariittutut isikkoqaraluarput suliarinissaat. Tamannali imaaliallaannassaanngitsoq SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen Qanoruumut oqarpoq. Tassa aningaasarsiuleriffimmi aamma suliarineqaqqaassagamik kingumoortumik aamma regulerisiassat aamma misissorneqaqqaassagamik taannalu aamma annertulaarpoq. Taamaattumik qaammatit marluk pingasut qaangiuppata ilimanarsinnaavoq kingumoortumik taava taakku aamma tigussagaat. Taamaammat immikkoortortaqarfinni siulersuisut ilaasortaasalu ilaasa utaqqilaartariaqarnertik naammagiinnartariaqarsoraat. Tassa utaqqikalattut nalunngilagut. Tassa kisianni sortuussaqqaarput tassani kiamut akissarsiamik qaffasissaq pissaqqaarpat. Naammagittaalaaginnarniarallartut. SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip siulittuutai eqquutissappata SIK-mi ilaasortat nalunaaquttap akunneranut aningaasarsiamik qaffaassutissaat kingumoortut ilanngullugit juulip aggustilluunniit naanerani ilaasortanut agguaanneqassapput. Issittoq pillugu ministerimik toqqaasoqarnissaa Inuit Ataqatigiit Folketingimut qinersereernerup kingorna naalakkersuisunngortitsiniarnissami aalajangiisussaagunik qitiusumik piumasaqaatiginiarpaat. Issittorli pillugu ministereqalernissaq ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip isumatusaarnerusorinngilaa. Inuit Ataqatigiinnit aaqqissuunneqartumik Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen ministeriunerlu Lars Løkke Rasmussen Københavnimi kalaallit illuutaanni ippassaq ataatsimiinnermi oqallipput. Politikkikkut suli qaninnerusumik Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatigiinnissaat ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip piaartumik erseqqissarpaa. Kisianni naalakkersuisunik pilersitsissaguni Issittoq pillugu ministerimik pilersitsinianngilaq. Issittoq pillugu ministereqarfimmik pilersitsisoqassappat Folketingimut qinersinermi nunatsinni partii taaguunneqarnerpaamit inuttalerneqassasoq Inuit Ataqatigiinnit piumasaqarniarput. Tamannali ajornartorsiutaasinnaasoq ministeriuneq oqarpoq. Tassami assersuutigalugu nunanut allanut tunngasut pillugit aamma isumannaallisaaneq pillugu danskit naalakkersuisuisa politikkiat naalakkersuisut suleqatigalugit ingerlanneqartarmata. Danmarkimi Issittoq pillugu ministereqartoqassappat taannalu Kalaallit Nunaanni illuatungiliuttuneersuussappat soqutigisat aporaannerannik kinguneqariaannaasoq ministeriuneq isumaqarpoq. Kraftcenteret i grønlandsk politik, det er jo det grønlandske parlament og den grønlandske regering. Kalaallit Nunaanni politikkikkut ingerlatsinermi qitiusut tassaapput Kalaallit Nunaanni Inatsisartut aamma Naalakkersuisut. Taakkulu uagut danskit naalakkersuisui illuatungeraatigut, taamaattumik taakku qanoq suleqatigiissinnaanissaat matumani pingaarneruvoq. Taarsiullugu ileqqoq massakkut atuuttoq, tassa ministereqarfiit assigiinngitsut Kalaallit Nunaat pillugu susassaqarfimminni akisussaaffimmik tigummiaqarnerat ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip pitsaanerusoraa. Kuannersuit pillugit nalunaarusiaq inuiaqatigiinnut sunniutaanik nalilersuineq pisortanut tunniunneqarpoq. Nalunaarusiami Kuannersuarni saffiugassanik qaqutigoortunik piiaasoqarpat inuiaqatigiit qanoq sunnerneqarsinnaanerat misissorneqarpoq. Australiamiut aatsitassarsiutitaqatigiiffiata Greenland Minerals Ltd-p danskisut kalaallisullu nalilersuineq nassiuppaat. Nalunaarusiap tuluttua inuussutissarsiornermut nukissiuteqarnermut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoqarfiup ukioq manna aallartilaartoq tiguaa suliarineqareermallu kalaallisut danskisullu nutserneqarnerisa pitsaassusaat akuerineqareeriarpata naalakkersuisunut saqqummiunneqarumaartoq naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsipput. Kangerlussuarmi sakkutuunngorniarfeqalernissaa Siumup qinigassanngortitaata Ineriq Kielsenip siunnersuutigaa. Nunarput namminerisaminik sakkutuunngorniarfittaarlunilu sakkutooqarfittaassaaq. Taamaaliornikkut inuusuttut amerlanerusut illersornissaqarfimmi sulilersinneqarsinnaapput. Folketingimut qinigassanngortittoq taama isumaqarpoq. Sakkutuunngorniartartut ikittuinnaapput. Taamaammat isumaqarpunga nunamut namminiilivikkiartortumut pitsaassasoq illersornissap iluani ilinniarfeqassalluni, Ineriq Kielsen oqarpoq. Folketingimut qinigassanngortittup siunnersuutigaa Kangerlussuarmi sakkutooqarfimmik pilersitsisoqassasoq, taannalu inuusuttunut naalagaaffeqatigiinni nunani tamaneersunut sakkutuunngorniarfittut aallaqqaammut atuutissasoq. Illersornissamut susassaqarfik nunatsinnit oqartussaaffigineqanngimmat danskit naalagaaffiannit aningaasalersorneqassasoq, Ineriq Kielsen oqarpoq. Qeqertarsuarmi qimmip kalaallit qimmeqinngisaatut pasisap DNA-vanik misissuineq piareersimalerpoq. Misissuinerulli inernerigallagaa avammut saqqummiunneqarsinnaanngikkallarpoq. Qimmip kalaallit qimmeqinngisaatut pasisap DNA-vanik misissuineq siornali ingerlanneqartoq kinguaattoorfioreerluni maanna piareerallarsimalersoq nunatsinni uumasut nakorsaanerat Eigil Stein Grimsson KNR-imut ilisimatitsivoq. Suliami killiffik tassaavoq misissuinerup inerneriigallagaanik pissarsinerput, kisianni misissuinermit nalunaarusiaq avammut saqqummiussinnaanngikkallarparput. Qimmeq pineqartoq kalaallit qimmerinnginneraat takuinnarlugu aalajangiunneqarsinnaanngimmat DNA-vanik siorna tigusiffigineqarpoq, taamaalilluni qimmip sananeqaatai atorlugit kalaallit qimmerinnginneraat misissorneqarsinnaaniassammat. Kisianni tassa misissuinerup inernera maanna pigineqaraluartoq avammut nalunaarutigineqarsinnaanngikkallarpoq. Men vi har en analyse, vi har et resultat. Kisianni misissuinerup inernera pigaarput, aamma Naalakkersuisoqarfiup pisortaa Naalakkersuisullu misissuinerup inerneranik avammut nalunaaruteqannginnitsinni ilisimateqqaartussaavagut. Suliaq suli naammassivinneqanngimmat annertunerusumik oqaaseqaqqissinnaanngikkallarlutik uumasut nakorsaanerata ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. New Zealandimi illoqarfimmi Christchurchimi muslimit oqaluffiisa marluk marsip qaammataani angummit sakkulisartumit saassunneqarnerat peqqarniisaarniarnertut New Zealandimi politiiniit maanna nalilerneqarpoq. Taamaammat passineqartoq Australiamiu 28-nik ukiulik Brenton Tarrant peqqarniisaarniarneq pillugu inatsimmik unioqqutitsisimasutut aamma unnerluutigineqarpoq. Taanna inunnik 51-inik toqutsisimasutut allanillu 40-nik toqutseriarsimasutut aamma unnerluutigineqarpoq. Eqqartuussivimmut sassartitsinissaq juunip 14-ianni pisussatut pilersaarutigineqarpoq. Eqqartuussinertaviali aappaagu aatsaat pissangatinneqarluni. Brenton Tarrantip eqqartuussissuserisoqarani eqqartuussivimmi imminut illersorniarluni siuliatigut oqaatiginikuuaa. USA-p Huaweimut niuernermut inerteqquteqalernissani ullunik 90-inik kinguartippaa. Taamaalilluni Huaweip Amerikami suliffeqarfinnut niueqateqarnera akuerineqarallarpoq. Kinami suliffeqarfissuaq Huawei ingerlalluarnerpaat ilagaat suliffeqarfimmi 180.000-inik sulisoqarpoq. Siornalu 100 milliard dollarsit missaannik kaaviiaartitaqarluni. Akuersissuteqarallarnermi atortunik ingerlatsisut allanik isumaqatigiissusiornissaat aamma Huaweip atortorissaarutaannut Amerikamiut nunanilu allani atuisut pillugit ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissuteqarnissamut niuernermut ministereqarfik misissuissaaq. USA-p niuernermut ministeria Wilbur Ross taama nalunaaruteqartoq AFP-mi allaaserineqarpoq. Kunngissaq Frederik nulianilu Mary Korea Kujallermut tikeraarput. Præsidentillu Moon Jae-inip ippassaq tikilluaqquai. Korea Kujalliup Danmarkillu naalagaaffittut attaveqaqatigiilerneranniit ukiut 60-it qaangiunnerat nalliussiniarlugu kunngissaq nulialu tikeraarput. Nunami taakkua marluk pisortatigoortumik 1959-imi attaveqatigiilerput. Maanna takornarialaassaagut. Pineqaatissinneqarsimasunut Nuummi inissiisarfittaasaq 120.000 kvadratmeterisut angissuseqartoq qaammatillu tullianiit atorneqalertussaq piariilivippoq. Nunarsuarmi parnaarussivinni isikkiviginnerpaatut aamma taaneqartoq alakkarterparput. Godmorgen. Så er klokken 8. Inissiisarfik matoqqasumut inissinneqartussat ullaakkut iniminniit taama ammaaneqartassapput. Herstedvesterimilu inissinneqarsimasut nunatsinnut angerlarunik ineerartaassaat sungiusimasaanniit allaanerussapput. Og så er det mørklægningsgardiner også. Ineeqqat taarsisitsisartunik saagulersorneqarsimapput ullormi unnuarlu qaamasarnera Herstedvesterimiinnerminni sungiusimanngilaat, taamaattumik saagoriaannaasassapput. Matoqqasumut inissinneqartussat maannamut arfineq-pingasuupput. Herstedvesterimi inissinneqarsimasunit 29-usunit arfineq-pingasuinnaat uterusussimapput. Inillu ukua isikkivilunnerugassaanngillat. Og vi er jo lidt spændte på at se reaktionen på det, fordi Qanoq qisuariarfigissaneraat pissangatigilaarparput marloqiusaasinnaavormi. Aasami umiatsiat saneqquasut isiginnaarsinnaavaat namminnerlu angalaarsinnaanatik. Taamaattumik isiginnaarlugit artornarsinnaallunilu aamma immaqa neriuutigaarput maaniinnerminni eqqississutiginerusinnaagaat. Ned ad den her gang har vi nogle af vores forskellige aktiviteter. Isertitsivimmi matoqqasumi napparsimaveqarpoq atuartinneqarnissamullu periarfissaqarluni. Atuakkanik atorniartarfeeraqassaaq, maani aamma Pisiffimmiit nioqqutissanik tuniniagassaateqassaaq. Ineqartut pisiniarfimmik nammineerlutik ingerlatsinissaat pilersaarutaavoq. Aajunalu aamma timersortarfik. Her har vi jo mulighed for lidt Inissinneqarsimasut sunngiffimmi sammisassaqartinnissaannut maani periarfissaqarpugut. Tamannalu aamma qilanaarisimaqarput. Nukissornermikkummi aamma eqqissiallattassapput. Taakkumi allatulli anillutik arpariaannaanngillat arsariarsinnaanatilluunniit. Matoqqasumi parnaarussaagaanni inissiiviup avataanut anisinnaajunnaartoqartarpoq. Taamaattumik assigiinngitsunik atortorissaarutinik peqarnissarput pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamatullu maaniinnerini sullissinnaallugit. Maanimi oqaluffeeraqarpoq aamma. Her har vi vores observationsceller. Maani nakkutigineqartariaqartunut inissat marluupput, soorlu ineqartut ilaat imminnut navianartorsiortilissagaluarpata, assersuutigalugu imminut toqukkusulissappata, taava maanga inissillugit malinnaavigisinnaavagut. Taamaalilluta inissinneqarsimasut ajunnginnersut qulakkeersinnaassallugit. Pineqaatissinneqarsimasunut matoqqasumi immikkoortortat sisamaapput. Immikkoortortami ataatsimi inunnut arfineq-pingasunut inissaqarpoq, namminerlu igasinnaallutillu pujortariarnissamut periarfissaqarput. Pineqaatissinneqarsimasut ullormut takusartagassaasa ilaat takoreerpagut. Inissinneqarsimasullu ullaakkut arfineq-pingasunut ineeqaminnit ammaaneqarsimasut unnukkut mattunneqaqqittassapput. Så er klokken 21, så siger vi godnat, og døren bliver låst. Inissiisarfittaassaq pinerluuteqarsimasunut 76-inut inissaqarpoq. Matoqqasumi 40-nut, ammasumi 24-nut, kiisalu aninissamut piareersartunut 12-nut inissaqarluni. Inissiisarfissap sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata atorneqalernissaa pilersaarutaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Folketingimut juunip tallimaani qinersinissamut nunatsinni partiit sassartitaat suullu qineqqusaarutigineraat pillugit ilisaritinneri KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavasi. Kiisalu Folketingimut qineqqusaartut KNR TV-p aallakaatitsiviani aqagu toqqaannartumik oqallitsinneqassapput. Kalaallisut unnukkut arfineq-pingasuniit danskisullu nalunaaqutaq 21.25-miit aqqarnup qeqqata tungaanut oqallitsinneqassallutik. Unnussiorluarisi.